berangkat kerja bro. Ini dan satu tetap kerja tuh, full jalannya, full salju tuh. Ini jalan ini jam 12 ini mulai kerja lagi habis istirahat siang. Ini hujan-hujan tetap kerja, tapi tetap semangat, nggak apa-apa. Itu pabriknya di sini, pabrik gorong-gorong ini. Ini barang-barangnya. Ini. Tebel ini bro. Tuh, teman saya pakai payung itu. Langsung ini bro, ini udah sampai di tempat kerja ini. Pada kerja itu bro, walaupun hujan bagian gereja, kita survei di dalam inilah tenaga kerja.
lagi buang sampah ini bro. Ini sampah pasir yang udah dipakai buang. Oke, sekian dulu ya bro ya. Saya juga mau kerja ini.